Salut Dan, bonne journée. Hodiao, mi ŝatus prezenti al vi kelkajn amuzajn faktojn ĉirkaŭ palindromoj. Tiu ĉi prelego estos matematika prelego, sed unue mi enkondukos palindromojn per vortoj. Do, kio estas palindromo? Palindromoj estas vortoj kiel unu aŭ saĝas. Saĝas. Kiujn oni povas legi sammaniere. Dextré al maldextré, kai maldextré al dextré. Donc, je vais dire que la littéra est la sama. La sama est en plus sens, kai en plus sens. Kai, au littérature, il va éteindre la différence des palindromes à toute la phrase. En espéranto, exemple, Michatas Tiongdu. À Provo, Portao. Ok, on va expliquer la littéraire, H, c'est la salle, mais il n'y a pas la salle. La littéraire est exactement la salle, en tout sens, ok, en tout sens. Quand il y a trois exemples, pour nous, la littéraire Portao, Olga, et nous, il faut vous compléter. Aglo, ou pas. Aglo, c'est parce que bien beau. Après Olga, aglo, ou pas. Et on dit, je peux vous donner votre temps à la maison. Quel styliste apprend or que là, styliste agonoupa, est-ce que c'est perfect là, pas le bon. Donc, il y a fait, oui, une styliste en vrai, une diverse langue, elle existe quelques langues qui promissent scrivent tout un poème en vrai, un long texte en palindrome, qui est nous, des chats montrés. La microphone. Michel, vous montrez à qui est exemple. Quelqu'un est exemple. C'est lui qui a signé un écran. L'espace promo est là, là, qu'elle pourrait se dire, elle est là, donc on a une phrase, oui, l'espace là, elle est là, elle est là, oui. Elle est un cas où la tuta promo, la tuta promo, l'espace là, elle est là, elle est là, kai la plej longa palindromo konata estas ĉi tiu estas franco Georges Perec kai estas tre de la vi havas pli ol mil vortojn do mi povas diri la komenco estas tras komuniga palindromo do palindromo kompreneble estas palindromo kai et la fino, on y trouve à ce qui est la somme littéraire, trace inégale palindrome, qui est la toute texto est astiel. Tiu mo, tiu homo, Georges Perec, un cas où mi chatus raconti un cas où tiu un historien, Georges Perec, un cas où faris alien exerçant, où il chatis scribi kun de vigoy, qui est tiu est très fama franca libro de Victor Hugo, Les Misérables, donc gestis critica normale en franca lingo, kai vi povas vidi que la litero e estas en presque ou ciu vorto, estas e cie en la franca, kai Georges Perec amusidis, kai scribis tutan libron kun 300 pagioi,
sen uzi do tiu sen uzi la literon e do tiu ĉi estas estas parteto de la libro kaj vi povas vidi ke la litero e neniam aperas do estas yes estas iom amuze. Nun ni revenu al la tabulo. Mi havas ekzercon por vi. Dum tiu ĉi prelego, se iam vi enuiĝas, vi povas provi trovi la plej longan palindromon en Esperanto aŭ trovi belajn palindromajn frazojn en Esperanto. Kaj poste skribi ilin en la komentoj. Kaj tiu kiu trovos la plej belan frazon, al tiu homo mi poste pagos trinkaĵon en la trinkejo aŭ en posta kongreso eble. Do motiviĝu kaj trovu belajn palindromojn. Do estas ĉio kun la enkonduko. Nun ni parolu iom pli pri matematiko. Ĉu mi bezonas forviŝi? Ok, mi forviŝos. Nu, mi faris palindromojn per literoj, sed kiel ne fari ankaŭ per ciferoj? Do ni ekzemple nomas nombrojn kiel tiu. Unu, kvar, ok, kvar, unu, do tiuj nombroj ankaŭ estas simetriaj, kaj do ni nomas ilin palindromoj, kaj aliaj ekzemploj, do vi povas preni nulo aŭ ok, nulo, ok, estas multaj ekzemploj. Kaj tre interesa, amuza matematika demando estas: se vi prenas ajnan entjeron. Se vi prenas ajnan entjeron, per kiom da palindromoj vi povas skribi ĝin kiel sumo. Do mi montras per ekzemplo. Se vi prenas la nombron 48.072, ni volas provi skribi ĝin kiel sumo de palindromoj, kaj ekzemple ĝi egalas al kvar kvar nul kvar kvar plus kvar nul nul kvar plus dudek du plus du. Kaj do tiu nombro kiu havas kvin ciferojn ni povas skribi ĝin kiel sumo de kvar palindromoj. Do oni povas nature demandi sin ĉu tiu nombro kvar estas ligita kun la longo de la unua nombro. Ekzemple, se mi prenas nombron kun 900 ciferoj, ĉu mi povas skribi ĝin kiel sumo de proksimume 900 palindromoj, aŭ ĉu mi povas fari pli bone. Kaj al tiu demando ni havis unuan respondon. Do tiu ĉi estas teoremo. Kaj kio estas amuza estas ke tiu demando estas tre elementaraj, kaj oni povus imagi ke la grekoj pensis pri ili, sed tiuj rezultoj estas tre freŝdataj. Estas rezulto de 2015, do antaŭ kvin jaroj, kaj ke la respondo estas jes. Se vi prenas ajnan entjeron, vi povas skribi ĝin kiel sumo de maksimume 49 palindromoj. Do tiu rezulto estas sufiĉe amuza, ĉu ne? Do mi montras al vi la artikolon. Mi kundividas mian ekranon.
estas tiu articolo do arkaj estas loko kie homoj metas siajn artikolojn antaŭ ol ili estas kontrolitaj kaj publikigitaj en ĵurnaloj, sed tiu artikolo estis publikita kaj kontrolita poste. Jes, do ne necesas fari tion. Kaj ok, ne necesas. Kaj rigardu denove al la tabulo. Nur unu jaron poste estis trovita optimuma teoremo, ĉar kvardek naŭ ne estas optimuma. Ni povas fari multe pli bone. Teoremo, do la problemo estis absolute detruita en 2016. Oni povas skribi ĉiu nomon kiel sumo de tri palindromoj. C'est la base au estas mal pli ol kvin. Estas pli granda ol kvin, pardon. Kaj por konvinki vin, mi ŝatus montri animaĵon. Do mi kundividas mian ekranon denove. Mia komputilo estas iom malrapida. Ok, do rigardu tion, kiu absolute mojosas. Mi metas nombron iom hazardan. Kaj rigardu kio okazas. Do nun estas programo kiu turnas. Kaj vi povas vidi, mi ne elektis la nombron. Mi povas skribi ĝin vere kiel sumo de tri palindromoj, do tiuj tri nombroj estas palindromoj. Bone, do ni revenu al la tabulo. La pruvo de tiu ĉi teoremo. La pruvo de tiu ĉi teoremo ne estas la plej interesa pruvo kiun vi povus imagi. Ĝi esence estas algoritmo kun multaj kazoj, kaj ekzemple kazo 1, la nombro komenciĝas per 1 kaj la lasta nombro estas 9 kaj ktp, kaj estas multaj diversaj kazoj. Do la pruvo ne estas tiom interesa, sed la rezulto estas tre interesa. Ok, por konkludi tiun ĉi prelegon, mi ŝatus paroli al vi pri alia problemo ĉirkaŭ palindromoj, kie daŭre estas malfermitaj demandoj. Ok, mi iru. Mi povas ĉasti unu parton. Kaj tiel, se iam vi volas amuziĝi, vi povas ankaŭ provi solvi tiun problemon. La problemo estas jena. Vi prenas ok, ni difinos funkcion fi tiel. Fi de x estas x plus la simetria nombro de x. Mi klarigas tuj kiu estas. Per exemple, do exemple phi de dek naŭ estas dek naŭ plus la simetria nombro, do vi prenas la simetrion tiel, plus naŭdek unu, kaj do vi obtenas cendek. Kaj nun vi reprenas la rezulton. Kaj do phi de cendek, ĝi estas cendek plus dek unu. Kaj paf, vi havas palindromon.
On y pouvait contrôler que si nous commençons une protection, qu'elle répète d'une part nombre même plus grand le 5, exemple. La plus longue. Ok. On y chiam à tingos palindromant. C'est pour quelques nombres initiales, qu'à exemple, est-ce la nombre 196. Est-ce qu'on peut dire que le provis trouvé palindrome en tu listo, au fil des 196, fil de la résulto, fil de la résulto de la résulto, qu'à niniam atingis palindrome 10 nombres qui havas milliards d'acciferoi. Donc, on y suppose que niniam estos palindrome en tu listo. Car le fait qu'en alliant les bases, on est en base au deck, c'est en base au doux, puis généralement en la base qui est la potence de doux. Estas contre-exemple, d'où estas nombre pour qui on n'est ni atingas palindromon, quand il répétas une procession. Donc, yes, tu estas. Interessa d'avoir mal fermé élémentaire mathématique à demande. Donc, d'un point de vue, attention, car nous, c'est demande, ou c'est IU, trouvis intéressant long palindrome. Bien, on vous demande, à vous. Ah. Sato idiotas, sadisto cocidas. Mi ne connais tu un vorton. Iru curi. Tiu ci estas bella. Ok, do mi controlos la. Aha. Demando de Niri, kiu estas la plej longa palindromo en Esperanto? La plej longa kiun mi interesa, kiun mi vidis, estas jotabatoj. Estas unuo. C'est compréhensible en espérant que vous pouvez faire à l'IA qui est né très intéressant et le côté où il dit bon volume pour vous trouver intéressant un palindrome, car vous pouvez faire Anna, ou multi d'affixes avec faire très long un vote qui n'est pas signifiant, c'est qui est un espèce de vote. La entière nomoi pourrait s'estimer utile pour exemple computer la sécurité, c'est qui est la palindrome pourrait s'estimer utile. Bonne demande. Si vous pris prime nombre, exemple, la mathématiciste qui laboriste prime nombre, en tant que centiaire, est certain que tu nombre n'est ni un rabos application. Donc, pour le moment, mes névidis applications pris palindrome, c'est éblé, est-ce que moi, qui vous trouvez post Quindec, ou Sentiaroy, ou éblé, nénien, pris c'est nous, n'est-ce pas, mes névidis nénien, car je ne peux pas garantir que est-ce que application y en a. Ou mathématiques et demandes. Oh. Aha, il trouve en Wikipédia, mais nous, ne matin, yuji, ne cedigi, raro bele ine, ne niel et bourra rigides et ni Yen eta menu même.
C'est de Chutio. Ah, ok. Bonne. Ah, yeah, kai c'est iam, c'est li chatas skribi poemojn. Bon, volu provi skribi poemojn en Esperanto estas malfacile, estas eble pli malfacile ol la kelkaj aliaj lingvoj skribi poemojn pro la finaĵoj kiuj estas ĉiam la samaj. Sed vi povas sendi poemojn al la belart por la belarta konkurso, ekzemple kun palindromoj. Mi esperas ke ili tre ŝatos. Ok, le lasta demando. Kial mi ŝatas palindromojn? Nu, mi tre ŝatas simetriajn aferojn ĝenerale. Kaj mi ŝatas amuzajn rezultojn en matematiko aŭ en scienco pli ĝenerale. Kaj do kiam mi malkovris pri tiuj rezultoj pri la sumo de tri palindromoj, mi trovis tiun rezulton tre interesa kaj mi volis kundividi ĝin kun aliaj homoj. Do dankon denove pro via atento kaj ĝis venonta prelego poste kaj ĝuu la finon de Joko. Ĝis! Thank you.